Bosque Retorcido es un mapa en el que dos equipos de 3 jugadores compiten por controlar 3 torres y derrotar al equipo enemigo, pero lo que realmente lo hace único es su historia y su monstruo épico. El Vilemao es el monstruo más temido y respetado de Twisted Treeline. Este monstruo aterroriza a los jugadores que se aventuran en su territorio, y su derrota les otorga una recompensa más grande que cualquier otra en el mapa.